une unelingekhathi unelingephandle. Kuyenteka umuntu wente liphutha ukhanze athethe kwangephandle akuvunulele ngekhathi, kwangekhathi akuvunulele ngaphandle. Funa unake sonke isikhathi nawuqala kuvunula umhelwane unake lokuthi la lomthungo lomphetho wakhona utawuba ngekhathi noma ke la e, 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 emephethweni wawo vele leli line leli limhlophe leli lime njani leminye ke imihelwane iba nemap khanza kuvamisa ukuthi map of Africa la ibhalwe inkosi ayifuneki ibe ngetulu bheke phasi le map mm. lokho kuyakugayida nje ukuthi oh ngephasi ngingala ngetulu ngingala umhelwane ngiyawuthatha ngibeka enakwini emtimbeni mcoka kakhulu ukuthi utati eh uhlele ukulingane kahle lo mhelwane loku lokungikona kumqoka kakhulu emhelwaneni nawuvunulako kuba ngile ngilesithombe salo salomhelwane ngoba wonke umhelwane unesithombe sawo lokuthi ube sesiswini senkhabeni eh uqonze so ubophela ngesekudla ngaso sonke ngesikhathi nawu lijaha noma umdunu umncane noma umdzala sesibopha lifindo ke akufaswa ngesipenede boshwa lifindo nakhona solokusebenza yona le yandlela leya lesikhulume ngayo nasibopha libhele uyakuhlola lokho ukuthi ulingana nawe kahle yini vele ngala nangala ubambile la ukuthi ungakhumuki eh lokunye lokukusitayo ukuthi ubophe kahle ukuthi uphinde ukhiphe ubophe so la esandleni sakho lwento emadlebe kanje labhekele nale nangake lamadlebe liyaphuma ke lelifindo leli kahle hayi lelifindo lenjalo bengikhuluma ngalo nase wentile njalo kutaba lula lokho umhelwano wakho ukhumuke uhlukane uqhaqheke kufuna bese usuyawulokha ke nawulokha ubamba lelicala lelingala nalelicala lelingala udosele ngala uphinde njalo udosele ngala uyalokha nje njalo liyancipha liyangincipha phinde njalo lelifindo na uphinde uthi phinde njalo uthi nali liphumile lihle nali linemadlebe uyabehlula ke labaningi umhelwane ngoba ukhanze sowude lamadlebe langa umhelwane kuboshwa kwawo ufuna ube nemadlebe kanje lamadlebe la angephambili kubonakala ukuthi cha ubophe kahle umhelwane so uyahamba ke uya emtimbeni thatha kwangekhathi kuba ngekhathi na ufika e, e, emtimbeni wakho leli findo lifuna ukuthi libe la malungana nelihlombe ngasekhwapheni nje ngaphandle kwelikhwapha ngithe isithombe salomhelwane kufuna sibe senkhabeni nasi nali lifindo emadleba lonanga eh ngumhelwane wami lo eh naku ngiphelele ekubuya ke lingedla lami noma sishingo sami eh ngiyahamba phela na uvuna umhelwane nje usuke utawuya nje kumbe ebantwini eh phatha sishingo sakho lingedla lakho ulifaka ekhwapheni ngoba lijala hambi nje eh lilengise tandla bafana benkosi usuke uphethe eh lokungiyona ndonga yakho nawe lotawuvika tinja ngayo endleleni athi kuphongotha kunjalo Babukisi Foundation Babukisi Foundation lwati nebuve ingcebo.